kay wala man tayo presence of internal resistance. So you will often encounter such as sources in your study of electric circuit analysis. Okay, natay mga symbols of the sources nga ingon ani. Then naapoy on ani since independent man ni siya, okay, later on mas sabtan pa nato unsa nang independent sources and dependent sources since natay other presentation about that one. So positive, negative, and also naputay arrow, then napoy naka-diamond, okay, plus minus, px, then dere, sorry, since dependent naman din siya. Napoy, okay, ang kakuanan lang diri class no, kaning tulo, okay, is na ni siya sa DC, and then kani nga symbol is AC ni siya since kaning sa inner circle niya no mura siya kuan bitaw wave, okay, wave nga forma, okay, representation na siya sa sinusoidal waveform, okay, which is ang waveform sa ato ang alternating current. Okay, now clear ba ang about sa kuan active source, active elements, which is first part ang independent sources. Okay, sunod ato na punta sa dependent source. Bali kuan ba niya taphaw pa lang sa independent independent sources. Now we have here example no nga circuito. Okay, ma-identify nimo or kuan nga since kibaw naman taon sa kuan passive elements and then si active elements. Mangutan ako ninyo no, any of you or kasi ganahan mo volunteer, mangutan ako pila ka buok ang active elements ani and also pila ka buok ang passive elements. Anyone?